Горнай Бэрдьигэстээҕэр ахсыс төгүлүн Дмитрий Никаноров кэриэһигэр мас тардыһыытыгар республика таһымнаах күрэхтэһии түмүктэннэ. Күрэхтэһиигэ 14 улуустан уонна Нерюнгри, Дьокуускай куораттартан уопсайа 95 мадьыны кэлэн күөн көрүстэ. Икки күннээх сытыы киирсиилэр Горнай улууһун дьонун-сэргэтин болҕомтотун тардыан тартылар. Помостка сүрбэ түөрт спорт маастардара уонна 30 спорт маастарыгар кандидаттар илин-кэлин түһүстүлэр. Олор ортолоругар аан дойду чемпионнара, Россия кыайыылаахтара уонна Саха сирин Олимпиадатын ааттаммыт Манчаары оонньууларын өрөгөйүн билбит мадьынылар бааллар. Бу Дмитрий Никаноров күрэҕэр мин үксүгэр сылдьыбытым, кэлэр этим наар. Онтон бу бу күрэх буоллаҕына бэйэтэ урут дьахталларга дьахталларга эмиэ били ыытар буоланнар, элбэх ыйааһыҥҥа ыытар буоланнар бу манна элбэх үрдүк ситиһиилээх спорка таххыбыт кыргыттар кэлэн күрэхтэһэллэр. Күрэхтэ биһиэхэ халара бу мас тардыһааччыларга бэҕин сайыны быһа дьарыктанан баран күнү быһа дьарыктанан баран бу бастакы хайдах эбиппин хайдах формалаах сылдьарбын диэн суолталаах биһиэхэ ол иһин бу күрэхтэһиигэ кэлэ сатааччыбыт биһи.